Le soleil de Barcelone se couchait comme une plaie ouverte sur l'horizon. Et dans ce crépuscule sanglant, Élodie m'avait fixé. Pas comme avant. Pas comme l'ami fidèle de mon père. Mais avec une faim dans les yeux qui m'avait transpercé jusqu'à l'os. J'avais 22 ans. Et ce regard avait allumé en moi un feu que je n'avais jamais osé nommer. Les rues de Barcelone bruissaient d'une vie effrénée. Un mélange enivrant de guitares flamenco et de rires étouffés par le vin rouge. J'étais arrivé là 3 mois plus tôt, fuyant les murs étouffants de Paris, où mon père, ce géant bourru aux moustaches grisonnantes, m'avait élevé seul après la mort de maman. Il s'appelait Henri. Un architecte raté qui vivait pour ses souvenirs et ses amis d'enfance. Parmi eux, Élodie. Élodie Laurent. La femme qui avait traversé nos vies comme une brise provençale. Libre et insaisissable. Elle avait 45 ans. Des courbes sculptées par les années et une élégance qui faisait plier les regards masculins et parfois les féminins. Murmurait-on dans les cercles parisiens. Ce soir-là, c'était l'anniversaire de mon père. Il avait insisté pour que je vienne en Espagne, où il passait ses étés à retaper une vieille maison à Sitges. Ce village côtier aux allures de carte postale délavée. Élodie était là. Bien sûr. Débarquée de son appartement haussmannien pour soutenir l'ami. Comme elle disait toujours avec ce sourire en coin qui cachait des abysses. La terrasse de la maison surplombait la mer. Et l'air salin se mêlait à l'odeur des paellas fumantes. Les invités une brochette d'expatriés français et d'espagnols loquaces trinqués à la santé d'Henri, qui racontait pour la 1000e fois son échec à Paris en 1989. Je me tenais à l'écart, un verre de sangria à la main, observant la scène comme une étrangère. Lucie Moreau. La fille invisible. Celle qui dessinait des croquis d'architecture dans les marges de ses cahiers d'école. Qui avait fui l'université pour retrouver sa voie en Catalogne. Mes cheveux auburn cascadaient en boucles indisciplinées sur mes épaules. Et ma robe légère, d'un bleu méditerranéen, collait à ma peau moite. 22 ans. Et déjà ce poids sur la poitrine, qui étais-je? Au fond, les garçons de Barcelone m'avaient dragué. Avec leurs accents chantants et leurs mains trop pressantes. Mais rien n'avait pris. Rien n'avait éveillé ce frisson que je sentais maintenant. En croisant son regard. Élodie s'était approchée sans que je m'en rende compte. Elle portait une blouse blanche fluide. Ouverte juste assez pour laisser deviner la naissance de ses seins. Et une jupe crayon qui épousait ses hanches comme une seconde peau. Ses cheveux noirs, striés de fils d'argent, étaient relevés en un chignon lâche. Et ses yeux noisettes, bordés de cils épais, me scrutaient avec une intensité nouvelle. Lucie. Ma chérie, avait-elle murmuré. Sa voix comme un vin de rive salte. Chaude et corsée. Tu as changé. Cette lumière espagnole te va à ravir. On dirait une Vénus sortie des vagues. J'avais rougi. Bêtement. Et balbutié un merci. Henri nous avait interrompus, braillant une anecdote sur nos étés à la campagne. Quand Élodie me prenait sur ses genoux pour me conter des histoires de sorcières provençales. Elle avait toujours été là. Cette femme. Une présence bienveillante. Presque maternelle. Mais ce soir, sous les guirlandes lumineuses qui dansaient au vent, son regard s'était attardé. Il avait glissé sur ma gorge, effleuré mes lèvres, descendu jusqu'à la courbe de mes hanches. Un regard qui n'était plus celui d'une tante d'emprunt, mais d'une amante en puissance. Mon cœur avait cogné, et j'avais fui vers la rambarde, feignant d'admirer la mer noire. La nuit avait filé en rires forcés et en danse maladroite. Henri, ivre de joie et de rioya, m'avait serré dans ses bras, ma petite Lucie.
Tu es mon trésor. Ne change jamais. Ironie du sort. Élodie avait disparu un moment. Et quand elle était revenue, ses lèvres étaient humides, comme si elle avait embrassé l'ombre. Plus tard, alors que les invités se dispersaient, elle m'avait effleuré le bras. Viens me voir demain, à la Casa Mila. J'ai un projet là-bas. Ton père m'a dit que tu dessinais. Je n'avais pas dormi. Allongé sur mon lit au drap froissé, j'écoutais les vagues marteler les rochers en contrebas. Ce regard. Il avait tout changé. Le lendemain, j'avais enfilé une chemise ample et un pantalon en lin. Mes cheveux noués en une queue de cheval hâtive. La Casa Mila, ce chef-d'œuvre ondoyant de Gaudí, se dressait comme un squelette de pierre fondue dans le soleil barcelonais. Élodie m'attendait sur le trottoir. Un carnet de croquis sous le bras. Ses lunettes de soleil perchées sur la tête comme une couronne. Parfait timing, avait-elle lancé, m'embrassant sur les deux joues un baiser qui s'était attardé une seconde de trop. Ses lèvres chaudes contre ma peau. Nous avions gravi les escaliers sinueux. Nos pas résonnant dans l'air chargé d'histoire. Elle parlait vite. Passionnément. De son travail, restauratrice d'œuvres d'art. Spécialisée dans les fresques modernistes. Regarde ça. Lucie. Les lignes de Gaudí. Elle danse comme des corps enlacés. N'est-ce pas sensuel? Ses doigts avaient effleuré une moulure. Et j'avais imaginé ses doigts sur moi. Nous nous étions assises sur un banc de pierre, face à la mer invisible. Et elle avait ouvert son carnet. Dessine avec moi. Montre-moi ton monde. J'avais tracé des lignes hésitantes, une femme aux courbes fluides. Inspirée d'elle. Bien sûr. Élodie s'était penchée. Son épaule contre la mienne. Son parfum jasmin et sel m'enivrant. C'est magnifique. Tu as du feu en toi. Petite. Sa main avait couvert la mienne, guidant le crayon. Un frisson. Un silence lourd. Puis, elle s'était reculée, comme si elle s'était brûlée. Ton père. Il serait fier. Il t'aime tant. Le retour à Sitges s'était fait en silence. Dans sa voiture cabriolet. Le vent fouettant nos cheveux. À un feu rouge. Elle avait tourné la tête, Lucie. Ce regard hier soir. Pardonne-moi. C'était le vin. La nostalgie. Mais ses yeux disaient le contraire. J'avais hoché la tête. Le cœur en vrac. Et murmuré, ce n'était pas que le vin. N'est-ce pas? Elle n'avait pas répondu. Chez moi. Henri m'attendait avec un repas froid. Où étais-tu? Élodie t'a envoûté. Elle a toujours eu ce don. J'avais ri. Jaune. Et grignoté en écoutant ses ronflements précoces. La nuit venue. Un texto, rendez-vous demain à la plage de San Sebastián. Viens seul. Et le lendemain. La plage était déserte. Balayée par un vent frisquet. Élodie était là. Pieds nus dans le sable. Une écharpe rouge autour du cou comme un drapeau de révolte. Elle avait 30 ans de plus que moi. Mais son corps, athlétique des randonnées provençales, défiait le temps. Je ne peux pas ignorer ça. Lucie, avait-elle dit. Sa voix brisée par les vagues. Toi. Tu me rappelles qui j'étais avant. Avant les compromis. Avant quoi, avais-je demandé? Osant m'approcher. Ses yeux s'étaient voilés, avant d'être l'ami de ton père. Avant d'aimer les hommes pour plaire au monde. Un aveu suspendu dans l'air salin. Elle avait tendu la main.
Et je l'avais prise. Nos paumes s'étaient jointes. Chaudes. Moites. Puis. Elle m'avait attiré contre elle. Son corps ferme contre le mien. Et nos lèvres s'étaient trouvées. Un baiser salé. Urgent. Comme si le monde allait s'effondrer. Ses mains dans mes cheveux. Les miennes sur sa taille. Nous nous étions perdus dans ce tourbillon. C'était le début. Ou la fin. Je ne le savais pas encore. Les jours suivants furent un kaléidoscope de secrets, des promenades volées à Gracia, où elle m'apprenait les secrets des azulejos, des nuits à murmurer dans sa chambre d'hôtel à Barcelone. Nos corps entrelacés sous des draps de lin froissés. Élodie était une amante experte. Ses caresses comme des toiles de maître lentes. Précises. Explorant chaque recoin de mon âme novice. Tu es ma muse, chuchotait-elle. Ses lèvres sur ma nuque. Et moi? Lucie. Je me sentais vivante pour la première fois. Un papillon éclos sous le soleil espagnol. Mais Henri rôdait. Avec ses regards paternels et ses questions innocentes, tu passes beaucoup de temps avec Élodie. Elle te parle de moi? Je mentais. Le ventre noué. Inventant des excuses sur des croquis partagés. Élodie. Elle. Portait le poids plus lourd, ton père est mon frère de cœur. S'il savait. Nous rions. Pour chasser l'ombre. Mais elle grandissait. Un soir. À la Rambla. Sous les lanternes tamisées. Elle m'avait serré fort, je t'aime? Lucie. C'est fou. C'est interdit. Mais c'est vrai. Mes larmes avaient coulé. Et nous avions marché. Main dans la main. Invisible dans la foule. Tout semblait possible. Jusqu'à ce coup de fil. Une semaine plus tard. Élodie. Le visage blême, ma femme. Elle arrive demain. De Paris. Sa femme. Isabelle. L'ombre que j'avais oubliée. Élodie n'était pas libre. Elle n'avait jamais été libre. Le choc m'avait foudroyé comme un orage catalan. Soudain et impitoyable. Isabelle. Ce nom, prononcé dans un souffle par Élodie, avait résonné dans ma tête comme un glas. Nous étions assises sur le lit de sa chambre d'hôtel. Les rideaux tirés sur la nuit barcelonaise. Et l'air semblait soudain trop lourd. Chargé de regrets non dits. Elle c'est pour nous, avais-je murmuré. La voix étranglée. Élodie avait secoué la tête. Ses cheveux sombres cascadant sur ses épaules nues. Non. Mais elle sent que quelque chose cloche. Nos mariages. Ce sont des façades? Lucie. Des arrangements pour la société. Pour la famille. Isabelle et moi. C'est de l'affection. Pas de la passion. Pas comme toi et moi. Moi et elle. Ces mots, si doux une heure plus tôt, me brûlaient maintenant. J'avais 22 ans. Et je me sentais comme une gamine jouant avec le feu d'une femme mariée. Amie de mon père. Pourquoi ne m'as-tu pas dit, avais-je crié. Me levant d'un bond. Ma chemise de nuit froissée collant à ma peau. Élodie s'était approchée. Ses mains tendues comme pour apaiser un animal blessé. Parce que je voulais te protéger. Parce que ce que nous avons. C'est pur. Pour la première fois depuis des années. Je me sens entière. Ses lèvres avaient frôlé les miennes. Un baiser suppliant. Et j'avais cédé. Encore. Nos corps s'étaient retrouvés dans une étreinte désespérée. Ses seins contre les miens. Ses cuisses enlacées aux miennes. Elle me connaissait déjà si bien les points sensibles de mon cou.
La courbe de mes hanches qu'elle traçait du bout des doigts comme un artiste. Reste avec moi cette nuit, avait-elle gémi. Et j'avais obéi. Oubliant Isabelle. Oubliant tout. Le matin venu, la réalité nous avait rattrapés. Isabelle débarqua à l'aéroport d'El Prat. Une valise à roulettes et un sourire forcé aux lèvres. Elle avait 48 ans. Blonde. Avec des traits anguleux et un tailleur chic qui hurlait avocate parisienne. Élodie m'avait présentée comme la fille d'Henri. En visite. Isabelle m'avait serré la main. Son regard perçant me disséquant, enchantée. Lucie. Élodie m'a tant parlé de toi. Tu ressembles tant à ton père. Le dîner ce soir-là, à la maison de Sitges, fut une torture exquise. Henri. Radieux. Trinqué à l'ami perdu de vue, Isabelle posait des questions sur mes études abandonnées, Élodie. Assise en face de moi. Évitait mon regard. Ses pieds nus effleurant les miens sous la table en un code secret. Je sentais son orteil tracer des cercles sur ma cheville. Un rappel brûlant de nos nuits volées. Mais quand Isabelle posa sa main sur l'épaule d'Élodie. Possessive. Un nœud se forma dans ma gorge. Ma chérie. Tu as l'air fatiguée. Le travail. C'est restauration. Henri rit, Élodie est une lionne. Souviens-toi. Isabelle. Comment elle nous traînait dans les musées de Madrid il y a 20 ans? 20 ans. L'âge que j'aurai dans 2 décennies. Isabelle hocha la tête. Mais ses yeux glissèrent vers moi, et toi? Lucie. Que fais-tu ici? Toute seule? Un amoureux. Peut-être. Les garçons espagnols sont si passionnés. J'étouffai un rire amer. Non. Pas vraiment. Élodie toussa. Et sous la table. Son pied se retira. La soirée s'acheva en politesse. Et je m'enfermai dans ma chambre. Le cœur cognant. Un texto d'Élodie, pardonne-moi. Demain. Seul à seul. Je t'expliquerai tout. Le lendemain. Isabelle partit pour une réunion à Madrid. Laissant Élodie libre. Nous nous retrouvâmes à la plage de Garraf. Un coin sauvage aux falaises rouges. Où le vent hurlait comme un amant jaloux. Élodie arriva en robe légère. Ses cheveux au vent. Et s'effondra dans mes bras. C'est un mensonge. Tout ça. Isabelle et moi. Nous nous sommes mariés pour les apparences. Après que j'ai perdu ma première amante. Une femme. Lucie. Elle s'appelait Camille. Et elle est partie parce que le monde nous étouffait. Depuis. Je vis à moitié. Jusqu'à toi. Ses larmes coulaient. Salées comme la mer. Et je les essuyais du pouce. Mon cœur se brisant et se reformant à la fois. Alors. Quitte-la. Viens avec moi. On peut recommencer? À Paris? Ou ici? Loin de tout. Elle secoua la tête. Ses yeux noisettes voilés de douleur. Henri. Il compte sur moi. Et Isabelle. Elle a ses démons. Un enfant. Un divorce amer. Si je pars. Je détruis tout. Nous fîmes l'amour là. Sur le sable tiède. Nos corps fusionnant dans un rythme primal. Ses mains exploraient ma jeunesse. Mes seins fermes. Mes cuisses tremblantes, les miennes. Plus hésitantes. Découvraient les marques du temps sur sa peau, une cicatrice fine au ventre. Un tatouage discret d'une rose fanée sur sa hanche. Tu es belle, murmurai-je. Et elle riait. Un rire teinté de tristesse, non? Je suis usée. Mais avec toi.
Je renais. Les jours suivants furent un tourbillon. Isabelle revint. Et nous jouâmes le jeu, dîners familiaux où je feignais l'indifférence. Promenade où Élodie et moi échangeaions des regards complices. Henri, inconscient, nous emmenait à des fêtes locales. Des ferias où les guitares pleuraient et les danseuses tapaient des pieds comme pour exorciser les peines. Une nuit. Après une sardane endiablée, Élodie me glissa, « Suis-moi ». Nous fûmes dans une ruelle sombre. Et elle m'embrassa avec fureur. Ses ongles s'enfonçant dans mes épaules. Je ne peux plus me retenir. Mais le conflit couvait. Isabelle, suspicieuse, commença à fouiller, des textos effacés trop tard. Un foulard à moi oublié dans la voiture d'Élodie. Un soir, elle confronta Élodie dans la cuisine de Sitges, pendant que Henri ronflait au salon. J'entendis les murmures à travers la porte, « C'est elle, n'est-ce pas? La petite Lucie. Tu la regardes comme tu me regardais au début. » Avant de t'éteindre. Élodie sanglota, « Non. Isabelle. C'est différent. C'est vivant. » Je m'enfuis dans la nuit. Courant le long de la plage. Les vagues léchant mes pieds nus. Le lendemain, Élodie me trouva effondrée sur un rocher. Elle sait. Et elle va le dire à Henri. La panique m'envahit. Mon père. Cet homme qui m'avait tout donné, découvrirait que sa fierté aimait son amie la plus chère. Que allons-nous faire, gémis-je. Élodie me serra contre elle, lutter. Pour nous. Mais dans ses yeux, je vis l'ombre de la trahison à venir. Henri organisa une excursion à Montserrat. Ces montagnes mystiques où les moines chantèrent encore des litanies oubliées. Isabelle insista pour venir. Et le trajet en voiture fut un supplice, elle à l'avant avec Élodie. Moi à l'arrière avec mon père, qui chantait des airs de Brassens. À l'abbaye. Sous les basiliques gothiques. Isabelle me coinça dans un couloir ombragé. Laisse-la tranquille. Lucie. Élodie n'est pas pour les gamines comme toi. Elle a besoin de stabilité. Pas de caprice. Ces mots me giflèrent. Ce n'est pas un caprice. C'est de l'amour. Elle rit. Froidement, l'amour? Tu ne sais rien. J'ai vu Élodie brisée par une femme avant. Elle finira par te quitter. Comme elle m'a quitté en esprit. Ce soir-là. Au retour. La bombe explosa. Isabelle. Dans un éclat de rage. Raconta tout à Henri. Pas par jalousie pure. Mais par vengeance, ta fille est ton amie. Henri. Elles se sont moquées de nous. Mon père. Blême. Nous confronta sur la terrasse. C'est vrai? Sa voix tremblait. Brisée. Élodie pleurait, je restais muette. La tête haute. Oui. Papa. Je l'aime. Il s'effondra sur une chaise. Le visage dans les mains. Ma petite. Et toi? Élodie? Ma sœur? Elle balbutia, pardonne-moi. Henri. C'est plus fort que nous. Isabelle. Triomphante et brisée. Partit en claquant la porte, c'est fini. Je rentre à Paris. Seule. La nuit fut un chaos. Henri me hurla des vérités, tu détruis tout. Elle est comme une mère pour toi. Élodie tenta de le calmer. Mais il la repoussa, sors d'ici. Ne reviens jamais. Je courus après elle. Dans la rue déserte. Et nous nous embrassâmes sous la pluie d'où. Un baiser salé de larmes et de désespoir. Les jours suivants furent un exil intérieur.
Un purgatoire où les ombres de Barcelone semblaient nous poursuivre. Henri s'enferma dans sa maison de Sitges, refusant de me voir. Ses repas pris en silence devant des vieux films de Truffaut. J'errais dans les rues. Un fantôme aux yeux cernés. Mes croquis abandonnés sur la table. Élodie avait loué un appartement minuscule au cœur du Barry gothique. Un refuge aux murs lézardés où l'odeur de pain grillé se mêlait à celle de nos peaux. Nous allons nous en sortir, murmurait-elle chaque matin. Ses lèvres sur mon front. Mais sa voix craquelait comme la pierre ancienne. Isabelle était repartie pour Paris, emportant avec elle les valises et une lettre vengeresse. Tu as gagné une amante? Élodie. Mais perdu une vie. Ne reviens pas. Le divorce se profilait. Papier après papier. Mais c'était Henri qui saignait le plus. Mon père. Cet homme de fer forgé par les regrets. M'envoya un message laconique, je pars pour Madrid. Reviens quand tu auras compris. Comprendre quoi? Que l'amour n'a pas d'âge? Pas de tabou? Que mon cœur, ce traître, battait pour la femme qui avait bercé mon enfance? Élodie et moi tentâmes de reconstruire. Des matins paresseux où elle me préparait des croissants tièdes. Ses hanches saintes d'un tablier, des après-midi à flâner dans le parc Güell. Où les mosaïques de Gaudí miroitaient comme nos rêves brisés. Elle m'apprenait la vie. Cette femme aux 1000 facettes, la jeune Élodie qui avait fui un mariage arrangé à Avignon pour Paris. Qui avait aimé Camille dans les fumées des années 80. Qui avait bâti une carrière pour masquer ses failles. L'amour lesbien. En France. C'est encore un combat, confia-t-elle un soir. Allongée nue contre moi. Sa tête sur mon ventre. Mais en Espagne? Avec cette lumière. Peut-être que nous pouvons respirer. Je l'écoutais. Fasciné. Mes doigts traçant les veines bleues de ses poignets. À 22 ans. J'étais une toile vierge, elle. Un tableau chargé d'histoire. Nos nuits étaient des symphonies, ses baisers lents sur mes seins. Descendant en spirale vers mon intimité. Où sa langue dansait comme une flamme. Je la faisais gémir en explorant ses replis humides. Mes lèvres avides apprenant le goût de sa vulnérabilité. Tu es mon salut, haltait-elle. Et je croyais en nous. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Un appel d'Henri. Une semaine plus tard, Lucie. Reviens. Nous parlons. J'ai réfléchi. Sa voix était rauque. Usée. Élodie insista, va le voir. Pour nous. Je pris le train pour Madrid. Le cœur serré. Traversant des paysages de chênes-lièges et de ventres dorés. Mon père m'attendait dans un café du Retiro. Vieilli de 10 ans. Ses yeux rougis. Assieds-toi. Ma fille. Nous commandâmes des churros. Et il parla. Longtemps, de sa propre jeunesse. D'un amour non avoué pour un camarade d'atelier, de la mort de maman. Qui l'avait forcé à se murer. Élodie. Elle est comme une sœur. Mais si elle te rend heureuse. Des larmes coulèrent. Chaudes. Libératrices. Papa. Je l'aime. Vraiment. Il hocha la tête. Brisé mais résolu, alors. Vis-le. Mais promets-moi, ne te cache pas. Sois fier. Nous nous embrassâmes. Maladroit. Et je repartis avec un espoir fragile. À Barcelone. Élodie m'accueillit avec un dîner aux chandelles, paella et cava. Sur notre balcon surplombant les flèches gothiques. Tout ira bien, dit-elle. Mais son sourire vacillait. Cette nuit-là, notre amour fut tendre. Presque chaste des caresses langoureuses. Des murmures de promesses. Pourtant,
Au matin, je trouvai une lettre sur la table. Lucie. Mon amour. Je ne peux pas. Henri est mon pilier. Et toi? Tu es trop jeune pour mes chaînes. Pars. Avant que je te brise. Et la trahison me frappa comme une lame. Elle m'avait quitté. Non pour Isabelle. Mais pour la culpabilité. Pour l'amitié d'Henri. Pour les fantômes de Camille. Je courus dans les rues, hurlant son nom. Mais elle avait déjà pris l'avion pour Paris. Un texto, pardonne-moi. C'est pour ton bien. Vie libre. Le vide fut abyssal. Je rentrai à Sitges, où Henri m'attendait, les bras ouverts. Elle est partie, demanda-t-il doucement. J'acquiesçai. Effondré. Il me serra, l'amour. Petite. C'est aussi des adieux. Mais il laisse des traces. Des leçons. Nous pleurâmes ensemble. Père et fille. Sous le ciel étoilé de la Méditerranée. Les semaines passèrent en brume. Je repris mes croquis. Infusant dans chaque ligne le souvenir de ses courbes. Élodie m'écrivait. Sporadiquement, des cartes postales de la Tour Eiffel. Des mots laconiques, je pense à toi. Sois forte. Henri. Guérit peu à peu. M'emmena à Séville. Où les orangers embaumaient l'air. Regarde la vie. Lucie. Elle est belle. Même cassée. Mais le chaos vint un soir d'automne. Quand Élodie réapparut. Non par amour. Mais par nécessité, un appel paniqué. Henri est à l'hôpital. Un accident de voiture. Près de Toulouse. Il m'a appelé. Il veut te voir. Et moi. Le vol fut un calvaire. Mes mains tremblant sur les accoudoirs. À l'hôpital de Perpignan. Henri gisait. Pâle. Des côtes cassées et un poumon perforé. Mais vivant. Élodie était là. Les yeux gonflés. Sa main dans la sienne. Ma Lucie, murmura-t-il en me voyant. Venez toutes les deux. Pas de secret. Dans la chambre stérile. Sous le bip des machines. Nous parlâmes. Vraiment. Henri avoua sa douleur, j'ai eu peur de te perdre. Comme ta mère. Et Élodie. Elle est famille. Élodie pleura, j'ai fui par lâcheté. Mais je t'aime. Lucie. D'un amour qui transcende. Je l'ai regardé. Ces deux piliers de ma vie. Et senti la guérison poindre. Henri guérit lentement. Passant de l'hôpital à une clinique provençale où les vignes s'étendaient comme des tapis pourpres. Nous y allâmes tous les trois. Un trio improbable, le père bourru. La fille blessée. L'amante repentante. Élodie avait divorcé d'Isabelle dans un silence assourdissant. Des papiers signés sans rancune résiduelle. C'était mort depuis longtemps, m'avoua-t-elle un soir. Alors que nous marchions dans les allées de lavande. Le soleil couchant peignant nos visages en or. Ses cheveux noirs flottaient. Libérés. Et ses yeux noisettes brillaient d'une clarté nouvelle. Toi. Lucie. Tu m'as réveillée. Je serrai sa main. Mes 22 ans soudain lourds de sagesse. Et la trahison? Cette lettre. Elle s'arrêta. Me fit face. Ses traits sculptés par la lumière déclinante. C'était de la peur. Peur de détruire Henri. De te priver de ta jeunesse. Mais l'amour vrai ne fuit pas. Il affronte. Ses lèvres effleurèrent les miennes. Un baiser doux. Chargé de promesses.
Et je sentis le feu renaître. Plus fort. Plus pur. Henri, de son lit d'hôpital, nous observa un jour par la fenêtre. Allez. Les filles. Rentrez. Vivez. Il sourit. Ce sourire rare qui creusait ses rides. Et Lucie. Sois heureuse. C'est tout ce que je veux. Nous partîmes pour Paris. Élodie et moi. Laissant derrière nous l'Espagne, ce berceau de passion et de plaies. La capitale nous accueillit avec sa pluie fine et ses boulevards haussmanniens. Un retour aux sources teintées de renouveau. Notre appartement, un 2 pièces dans le Marais, devint notre sanctuaire. Élodie reprit son travail de restauratrice, voyageant parfois à Barcelone pour des fresques inachevées. Moi, je m'inscrivis à l'école des beaux-arts, canalisant notre histoire en toile vibrante, des femmes enlacées sous des cieux espagnols. Des regards qui changent tout. Nos nuits étaient un havre, elle. Avec son expérience, guidait mes désirs inexplorés, moi. Avec ma fougue, la faisait rire de ma maladresse tendre. Tu es ma Vénus moderne, murmurait-elle. Ses doigts traçant des arabesques sur ma peau nue, descendant vers les plis humides où elle s'attardait. Langue experte, jusqu'à ce que je crie son nom dans l'obscurité. Mais la vie n'était pas un conte sans ombre. Henri, remis, nous rendait visite, maladroit mais affectueux. Élodie. Passe-moi le sel, grognait la table. Et nous rions. Complices. Isabelle. Un jour. Envoya une lettre, je vous pardonne. Trouve le bonheur que je n'ai pas su te donner. Humanité dans la douleur, un baume sur les cicatrices. Le climax de notre rédemption vint un printemps, lors d'une exposition à la galerie Mact. Mes toiles, inspirées de nous, y trônaient, regard interdit. Une série où des femmes se frôlaient dans des décors catalans, lumière et ombre dansant sur leurs formes. Élodie, en robe noire élégante, se tenait à mes côtés, sa main dans la mienne, publiquement. Henri était là, fier, un verre de champagne à la main. Ma fille. L'artiste lança-t-il aux critiques. Et Élodie ajouta. Les yeux humides, et mon amour. La foule applaudit. Mais pour nous, c'était plus, une victoire sur les tabous. Sur la trahison. Plus tard, sur le pont des Arts, sous les cadenas d'amours éternels, Élodie s'agenouilla non avec une bague, mais avec une promesse. Lucie Moreau. Veux-tu partager ma vie? Avec ses joies et ses tempêtes? Je ris. Des larmes coulant, oui. Pour toujours. Henri. Depuis sa Provence. Nous écrivit, vous êtes belle. Ensemble. Merci de m'avoir appris l'amour s'enchaîne. La fin n'était pas une fin, mais un commencement. Dans ce monde français, si prompt aux passions contenues, nous vivions ouvertement, des dîners avec des amis lesbiens, des voyages en Andalousie pour raviver les braises espagnoles. Élodie. À 45 ans. Fleurissait, moi. À 22. M'épanouissait. Parfois. La nuit. Elle me serrait fort, tout a changé ce soir-là. À Barcelone. Ton regard m'a sauvé. Et je répondais. Lèvres contre sa peau, le tien m'a créé. L'amour. Ce feu volé. Nous avait brûlés. Mais aussi forgés. Humanité dans la romance, imparfaite. Profonde. Éternelle. Des années plus tard, alors que nos cheveux grisonnaient ensemble, nous retournerions à Sitges, main dans la main,
face à la mère qui avait vu nos débuts. Henri, vieux et sage, nous rejoindrait, mes filles. Et dans ce cercle, la vie chromatique, émouvante, romantique s'achèverait en douceur. Un coucher de soleil sur l'horizon. Sans regret.